galanggang kito ramikan. Nak jaleh karajo denai kakok, dek panglimo tarangkan malah, naknyo sanang di dalam ati. Manolah pandeka nan jo denai. Kalau baitu kato pandeka, hari Sabtu malah bajago, hari Minggu malah harinyo. Tantangan karajo, tugas dibagi masiang-masiang. Datuak Leman ka jadi juaro. Kalau kito ka jadi juaro, tahu jo angin nan ka barambuih, tahu jo ombak nan ka basabuang, tibo di cakak nan ka malarai. Galang sapik sabagai janang, sipaik kito sabagai janang, nan patuik diundang kalian undang, nan patuik kalian imbau kalian imbau, nan jauah layangkan surek, nan dakek ucok jo siriah. Alah ka tarang dek pandeka. Kalau baitu kato panglimo, lah sanang bana di dalam ati, lah sajuak dalam pamikiran. Sabalun hari baransua tinggi, sabalun paneh angek bana, tinggalah panglimo sabantaro, denai bajalan anyo lai. Alah. Sanang hatinyo panglimo, tibo bulannyo nan ka tibo, lalai bulan, lalai gadang ka tibo. Gadang hati indak tabado, panglimo ka dicaliak dek urang basamo, lalai baralek gadang dibueknyo. Alah tibo maso baralek, kini panglimo mangko itu, lansuang maimbau nan pandeka. Manolah pandeka nan baduo, kamari sabanta. Manolah panglimo jo denai. Panglimo maimbau sadang bak kini. Tasirok darah di dado. Ati nan indak namuah sanang. Dek panglimo tarangkan malah. Naknyo sanang di dalam ati. Kato bapulang ka panglimo. Manolah pandeka nan baduo. Kalau baitu kato pandeka, cubolah caliak ka alaman, alah tampak alek manuju galanggangan kito. Aba Galang Sapik, alah nampak alek manuju galanggangan kito. Alah tu, Leman. Baa kok kito imbauan ka panglimo, baa lai nyo? Masuak lah, Leman. Manolah panglimo jo denai. Lah kami caliak ka alaman. Lah nampak alek manuju galanggang kito. Bahkan lah duduak di galanggang. Barundianglah panglimo jo alek nan tibo. Baitu, sakitu kato dari denai, kato bapulang ka Panglima. Manolah pandeka janjo denai. Kalau baitu kato pandeka, duduaklah pandeka di nan tanang, ndak barundiang denai jo si Alek. Manolah Alek manuju galangan kami, kok paneh lah baparantian, kok angek lah baparambunan. Ujuang pasambahan pado si Alek, taratik jo majalih, sopan jo santun, nan di anjuang tinggi, nan di amba gadang, talatak puntiang di hulu, di bawah bumpalan tali, samulo kato nan dahulu, tigo limbago nan tajadi. Nan partamo, sambah manyambah, nan kaduo, siriah jo carano, nan katigo, baso jo basi. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, nan tasabuik jo muluik manih, muluik manih kucinan murah, budi baiak baso katuju. Baa dek Alek manuju galangan kami, kok kami ibuik jo silek sabanta baa nyo? Rancak bana lah Panglimo, dek samaraknyo Alek tu. Itulah tadi persembahan dari grup di pamatang. Tanah ado kami nan salah, usaha disimpan dalam ati. Tolonglah buang ka balakang, Mamak oi. Buah bingkudu melah daun, buah sidulang, dulang mudo, jamu sakaka di subarang. Randah sagitu melah dahulu, di lain wakatu diulang pulo. Talempong mairiang di balakang urang banyak oi. Baik, Bapak Ibu sekalian, kita beri tepuk tangan yang meriah untuk teman-teman kita dari penampilan dari kesenian tradisional. Ada randai tadi, ada tari gelombang, dan